Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci cúkuriya. Añí Zahid Ahmed bin Maulana Ziaul Haq Norway ttún. Añárar brother Abu Majid Makkawi, onar dase clip yián, one direct diyo de na, ar zone diyo de hoi no fari, ziyán 1942 or mutallek hoiye. Toi añára zeddúr fúinni, yáni añára zeddúr kitabot foijjí eriya, onora yó kitab mazé foijjó, tarikh or mazé, tamaing or mazé, history r mazé eriya. Bormar tamaing or mazé zibá dase Mokkar haçe zibá asé, híba dase nái, leká híba nái. Aró uggúa nái, okkoi fúañti fúañti añáráre kotole am goríbar 1942 goríbar agottú añárar age foila cúrur mazé dase bismillah goijjé de giyar ekka yingoré loi. Kaiying dase 10,000 mari félaiye. Kaiying 10,000 mari félaiye, ziyóttar mazé BIA. BIA óilde ki Bormar sádinota sóinno en hoódiri. Thémodho en hoódiri. Toi BIA, Burmese Independent Army, Burma Lualmari Thémodho. Borma azad óibolla buli dase, Bormar koumor azadilla buli dase, fous zibá banaiye, Aung San e, bana Bormar koum azad óibolla banaiye de, íba hono Bormar dec azad óibolla banaiye de no. Toi ítare Engrazi ziyóttar mazé dase Bormar dec azadi maigge. Toi tare tor Bormar dec hottón en hoiyé ar íte hoódde ki zedún ehón Arkan óite, Kachin óite, Keying óite, ín tor dec de no, tor zaga no. Toi tui zodi Bormar azadi soódde endilla óile, tui Bormar mazé aró asé de, Mog asé, Rohingya asé, Musolman asé, Keying asé, Kachin asé, ínore bekkúnottú ze fusár loi sagói, ítara zodi tor dostokot dedde óile, toi tui dase endilla azadi faibi de, tui endilla gaga azadi ai no faribi. En hoi manúic ókkol no za, añára Arkanottú yó no za, no mataiyó, Mogó no za, toi bana dase Keyingó no za, hín fisóttu hoi, hín fisóttu. Bana dase Chinge giyé, Ching giyé, ba dase Cang giyé. Baki oinno koum no za. Yáto Kachin giyé mor ekkán héyalor mazé. Ítara duwa tinno koum giyé de, baki honó koum no za, Mung Tungó no za. Íte dase ín raátot loiyóre giyé de kiyólla, ítara dase fosón no goré kiyá, Mung no za de kiyólla, dec yían Mungor dec accíl, Bormar koum dase Tibetottú aibar age, yían dase Mungor dec accíl, gura Bormar dec yían. Toi étolla Mung Tungó no za. Toi ehón tuñí hoiyó de wa, añárar Rohingyare fusár no lo hoóde hían dase, héndilla no, fusár no lo de no. Híba coktor mazé ziyóttor mazé, 41 mazé ziyóttor mazé aiccé, íyottor mazé íbaye ó hotá uán hoiyé de wa. U Tazen lar baf, Aung Tazen, Aung Zan We. U Aung Zan We fán lan mor héyalor mazé Tazen lar baf íba. Coktor Tazen lar baf íba naingere gonsong. Ya Tazen la te íta mara giyé. Ehón Tazen la hoóde íba dase ehón Bocóu Thúmiye Naingor dase nana óibo de. Mor héyalor mazé ehón Thúmiye Naing hoóde Thúmiye Naingor nana óibo de Tazen la. Te ítarare mataiyére baade mastor Zinabuddin sáb tarare ek októr mazé matai, hé, te ehón hoiyó fán, iskul de no accíl. Musolman modrasar mazé fonná fore, ar dase zin iskulot fonná foitto mone hoile, thúror kiyangot zai dase iskulot zai fonná fora goi fore, governmente alok hono iskul banai no de hín. Te Musolmanottú Urdu iskul accíl, toi Urdu iskulor mazé hono hín dase no fora en hoile, duniyabi fonná foribálla buli dase, thúror kiyangot mazé fonná sair kelas foijjonto, ar fonná ancto kelas foijjonto fori fare falan hé zamanar mazé. No kelas, 10 kelas hoóde hín aikká fodai fora foitto hín ó. Háir, añí ziyán hoibálla sair, añár bái sábe ziyán Abu Majede ziyán hoiyó yá, yían beca beci, beci hotá sóhi. Héçe hítara aiyére, añárar koumoré dase ítara uán hoiyé de wa, mass meeting mataiyé, Mahamin mazé, Coktor Bazarot mataiyé, ítara dui zaga, tin zaga mazé goijjé. Toi Mahamin mazé zibá goijjé, híba óilde ki dase hélaf, añárar hélaf goijjé de wa. Añáráre bekkúnoré matai baade Musolmano, Mogo, Murung óite Sammuare bekkúnoré matai dase, dile hoi tarare dase zibá, iye botón jek asé. Mane ki tarar military British force loi dase hélaf goribo de ítarar uggwá alok meeting goijjé. Ére dase Wentano Rahem Pio Miya Ting hode, Rahem Pio hode íba, añárar Rohingya, Arabir mazé ki hoibo? Íba ki hoibo? Talebe elom hoibo de. Taleban, Taleban. Ítara Taleban. Rahem Pio Miya hode Taleban óile ki Bogdisor dase zin touror fuain okkol asé, hoicca fuain okkol, ei tara Jamiyat. Jamiyate Ulamaye Islam endilla, Jamiyate de Ulamaye dase Buddhist. Ítarar íba Rahem Pio Miya Tingor mani óilde ki Jamiyate Ulamaye Buddhist, Buddho dormor dase zin moloi okkol asé, tour okkol asé, ei tour inor dase uggwá jamiyot tara banaiyé. Híbare átot loiyére, mane ki tuáñra ehón edá hottú só, hode kalla dec. Mane ki edá hottú kalla dec, edá hottú India, tamuk Indiar somudro, intu dase Bengolor dase bahar, bahare Bengol. Toi edá hottú dase endilla. Toi tuáñra Bormar koum loi zodi, añárar loi zodi no milodde endilla óile, in Mogore hoiyé de no, añárar loi no milodde óile, tuáñra honókkan óile, soya honókkan óile mane íba keén hoódde. Honó ekkán óile mani zodi Hindustane hámla goille ya Pakistane hámla goille, yián Pakistanor uzure elzam lagaiye de, yián honó India honó hókumot no, Indiaye beci sáat diye de Ne Wingare. Neheruye sáat diye de Ne Wingare. Hétolla Neheru Arkanore de asé Bormar decor modde diballa Neherur mocuwara. Ei Neherur mocuwara mutabek de asé, Aung Sane añárar de asé ziba Kaide Azam Muhammad Ali Jinnah ttu maigge de yián. Toi ere Sumlar miting or modde de asé yián faisala óiye, Arkanore de asé Bormat de félaibo de yián olla. Añárar de asé, wafad ókkol de asé Muhammad Ali Jinnah sábre dola óiye to. No de de tuáñra hoóde tar hoóde táko goi. Hoóde Borma tejje, Kayin tejje, Borma tejje, Rohingya tejje, bekkún ezzon Borma ek thiañ óile, Rohingya ek thiañ, Rohingya ek thiañ óile, Mog ek thiañ, Kayin ek thiañ, Kachin ek thiañ, bekkún ek thiañ, mane ki hók borabor en dibo en hoiyé deri. Hín de asé kal loi sacúk goijjé de hín, Sumlar agreement or modde hín. Mor héyal or modde azadir agottú hín. Ín haçahaçi tarahaçi ói baade. Toi haçahaçi ói baade añárar maincé ar ítarar fúañti táiballa inkar gorí félaiyé, no tákiyum tuáñrar fúañti añára. Toi eçé ziba Kayingore maijjé, híba de añárare maijjé de híbar modde ítara Aung Sane báippe de ki, ítarar zoriya de asé añára duk faiyí, 1784 modde ziyóttor modde Bormar razaye de asé, Mong Wing e de asé kobza goijjé, Board of Ra hoó de íba ariya, bondor cóoror de asé ziba baadcá Bormar raza íte, añárar Arkanore kobza gorí félaiyé de. Toi híte de asé, añárar Arkanore kobza gorí baade añárar Rohingya ókkol de asé, British force ore eçé matai ainné. Ei somot Mog o fúañti, Mog loi Rohingya loi miliyére British force ore matai ainné diya. Fisóttu ítara kélai Indiyar Hindu ókkol, Neheru tara, ítara Congress dui tukra ónor baade Congress dui tukra ói giyói, uggwá Muslim League boni giyói, uggwá Congress boni giyói. Toi endilla mazé de asé, ei Hindu ókkole saiyé de hondilla, añárar decót dake, ziyóttor modde Muhammad Ali Jinnah de asé Bangladecóre Pakistan banaibálla sar. Ida hore híkuler re, uda hottu Pakistan loi félaibo sai hoile India hottu óibo de yián aijjó hoi no fare, hondilla óibo de yián hoi no fare. Toi Hindu ókkole dore, hoó de añárar decót dake zodi, duni dakottu zodi Musolman ódde óile, añára Pakistan ekkán dec ódde óile, ida hottu yó Pakistan, ida hottu yó Pakistan hoile añárar uore to mamela hóraf óibo, falan buli hoi, Bormar Arkan ziyán asé, yián tukra gorí félaiye de, Neherur de asé, át asé. Hétolla Neheru ziyóttor modde de asé, azadir agottú Aikkafor modde accíl. Aiccé de héçe ítare Aikkafor maze, Aikkafor Rohingya ókkole, ei zutar de asé, zutar gola, zuta gola matát diya faiyé bóle. Añára fúinni de hín. Íte Hoñcáfarar maze héçe ekkán Hindur ekkán mondir accíl, héçe accíl, ítare de asé Rohingya ókkole, ei ítare de asé golar maze, Neherur golar maze de asé zutar giya di feçáiye. Toi ínolla, í azadir agottú ziyóttor modde ílla óiye, toi ítara ín mane ki hoibar de Hindu ókkol zin Aikkafor maze accíl, Borgua ókkol ítara de asé mane ki beci naraz ói giyói. Toi hétolla ín bekkún goijjé de héçe bútore, añárare kotol goijjé de héçe bútore de asé, Arkanor Hindu óite Arkanor Borgua ek lombor hóraf óilde ki Arkanor Borgua. Arkanor Borgua zoriya be de asé Mog ókkol aijja edún óiye de. Uggwá endilla uggwá hosá niki Borgua ín ódde Rohingya to. Hindu yó ódde Rohingya to, ek hotá ar iya Bangladecor modde zin Borgua asé ín Bangali to. Bangladecor modde zin Hindu asé ín ódde Bangla to. Ítara hono, añára, Maramagri, Lumiyo endilla hon ne hono, endilla no hoó to. Borgua mani óilde ki, ítara Borgua dormor modde ziba Brahman en hoito sade Brahman eriye. Añárar eçe Chowdhury asé, Rajkumar asé, Rajputra asé, Punjabi ókkolor maze, Pakistanor maze, héndilla ar iye. Toi ítara íba hono ja koumiyot no. Rajput mani hono íba koum no, íba de asé uggwá handan. Boliro gucci, Haziro gucci, héndilla de asé, Serak Bainnaro gucci, hode uggwá gucci íba. Ítara Borguaye de asé yián razi óiye de ki, añára ziyóttor maze 95% Musolman ói giyói Rohingyar koum, añára zat íbar bútore no tákiyum, añárar uggwá noiya zat do buli hoi, ítara nize Mogol loi de Bormar loi mili de asé ín, añárare kotol gorai dibo. Ín añárattú beca beci buza foribo ín. Añárar ek lombor ducmon óilde ki, Rohingya zin Borgua Buddhist asé, ítara ek lombor ducmon. Dui lombor ducmon óilde ki, Hindu. Tin lombor ducmon óilde de asé Mog. Moge ya bol zate beci faiye en hoile aró mane ki mata ile hanai mara dire nila ar iya. Toi ítara ín maze sazic India, de asé India de, Thailand de, Lao, Cambodia, zin Buddhist ókkol asé. Añárar giya Asiar, ASEANor bútore. Héilla Sri Lanka, ba de asé Nepal to no, lekin ei Bhutan wagera ín bekkún Sina óite ítara baáttu Japan udda. Kiyólla 42 or maze osol maze de, añár báiye hoiye fán, 42 or maze Kayingore mari anonor, maronor baade, Aikkafor maze foila cúrut bum maijjé de asé, Marcor de asé 27 tarikot. Yá to 23 tarik, 24 tarik, 25 tarik, 27 tarik, 28 tarik, 29 tarik. Yar baade hoto din maijjé en hoile Marcor de asé 31, 31 tarik foijjonto maijjé ítara. Marcor 31 tarik foijjonto bum maijjé, bum maronor íba ki goijjé de hondilla, hobordar tuáñra, giya no goijjó, añára loi de asé against no goijjó, hone maijjé de, Japane maijjé de. Kiyólla British dai goi bekkún, British force dai goi. Tóile Rohingya ókkol British force or mazé táki goi, Mog ókkol niyoli ai goi, yá zen Bormar military ttu Mog ókkol niyoli ai zar goi, British government or force ókkol bútottu Mog ókkol niyoli Borma loi mili giyói, BIA loi mili giyói. Toi roi giyói de honnúa, Kayin force ar de, Rohingya force zin accíl, British government B force hoó de ibá, British force area. Ére Kayin roi giyói. Hétolla Kayin kella Engrazor fúañti sáth diyé, Rohingya kella Engrazor fúañti sáth diyé, ei gis gis híba maribálla foila cúrur mazé de asé, March macor mazé de asé, giyan mazé Kayin or mazé de asé maijjé. Faiya tohón suttu goli maton de asé, Kayin ókkolor asé kotol am gora cúru óiye, hone BIA. Tokriban 10,000 foijjonto ére mari félaiye ítara. Kayin ókkol mari félaiye. Íba YouTube or mazé asé, in de asé bazamotta aiyé, bazamotta tuwai no fai. Yar bade yó, í case íba Kayin ore maijjé de case íba, Rohingyar case no. Kayin ore maijjé de case íba, híba de asé, Thailand or mazé íba de asé, ítara case goijjé íba. Íba Bangkok or mazé de asé, héçe ítarar historical ziba museum asé, museum or mazé file íba aijjó endilla roi giyói, íba bóle case íba aijjó no tulé endilla hoór. Kayin ókkol hotá íba aijjó tulé tara bái zin ezzone hoóila. Ezzone hoóil Aung San e de asé ki ki goijjé, ki ki no goré hoó de yían. Aung San ore kiyólla maijjé de, kiyólla no mare de, Gellong Usor de asé kiyólla matár uore tuli diyé, iín hoddúr boro boro siyasot. Híin toi ítara hoó de, lekin Rohingyar ziba 1942 or mazé goijjé, íba bilkul black, íba hala. Íba lóuwa, íba bilkul de asé ítara tarikor mazé íba aito no de íba. Iín añára íba hoi fari de. Iín Borma ókkole hoi no fare, hoi no fare fán de asé, hotá iín no niyole fán gorí rai diyé ítara. Sibi rai diyé kiyólla, yar bade de asé Borma azad ói giyói, yar bade Musolman de asé ki ói giyói, Pakistan ot nai, bade Bormar mazé hono rasta nai, tóile añára dorbodor. Mazottu de asé, no idhar ka no udhar ka, maze háile fandukka hoó de, añára fandukka ói giyói ehón. Añára de mazor gula fandukka ói giyói, añárar átor mazé holom nai, añárar átor mazé press nai, añára hono hotá kessú hoi no fari. Yar bade yó Borma Muslim zin asé, híine ódode añárare sáth no de. Ódode ehón hoi fare añárare kalla ain hoito de. Rakhain kalla ain hoito. Añárare Rakhain kalla hoito na, tarare de asé Borma kalla ain hoó de ri. Tarare Borma kalla no hoile Borma Muslim gorí tarare hoito endilla. Toi étolla hoito saidde Aung San e de asé ek lombor cóitan, ek lombor de asé añára Rohingyar koumor de asé ziba zalem ziba asé, híba de asé Aung San e de, Aung San or sáti, Aung San or Mog ókkol. Íte 10 class fore de cómor mazé, Rangoon or mazé, Sain Cong or mazé, de giya Aung San, Dagung College, Dagung School or mazé fanan mor kéyal or mazé, Dagung or mazé 10 class fore de cómor mazé, uggúa Musolmanor fuare bóle gúca maijjé íte. Hone Japan, giya British, giya ye Aung San e gúca maijjé, hoijja bazai de héçe. Maijjé moton hoijja bazai de héçe. Hítare maijjé de niki, híte de asé ki hoiyé hoile, nga loma kalla ain hoiyé bóle. Hare Indiyar Musolmanor fua íbare. Añára Rohingya one hoi no fari, uggúa Musolmanor fuare maijjé, toi hoijja ói de héçe íte asé, nga loma kalla ain hoiyé, híyottor mazé añárar Abdur Razak ne de asé, hone de asé surai diyé. Iye na, M A Rashid fanan mor kéyal or mazé, yá to hoi no fari, añár zehenor mazé no aiyér kiyólla, M A Rashid hoó de íba de asé, hé zaban no diba, M A pass gorí félaiye, íte de asé hono, íte bana de asé B A foijjé de. Añárar Aung San bana B A foijjé de. Toi ítara M A Rashid de asé, ítara high class or mazé fuinne Musolman fuinne surai diyé, íte hé tele dushman Musolman dei no faitto. Hé, lo kala yang haddes hoi faran endilla hoiyé hoó de íte. Iín añára nize, añárare de asé héçe Borma Muslim ókkole hoiyé de añára fuinni de. Toi háir barahal, añí ziyán hoito sair, Aung San Suu Kyi r boucó Aung San or zi ziba Suu Kyi asé, híba yáttu ar haramzada de íbattu ar. Íba ye hoi fare hín. Híbare hotá uán fusár luwa giyé. Tor bafe Kayin, 10,000 Kayin mari félaiye de, yián hóraf óiye né, íbare ekkán fusár goiyé. Íba eçe England or mazé íba raza giya ói bade, NLD party banai bade. Íba ye hoó de ki, yián añí hoi no faijjum. Hé zobanar mazé kiyólla maijjé hoó de, ze maijjé, ze goijjé, óiye de mamala yián, añí loi hono basa nai. Íba yendilla hoiyé íba. Toi ehón eçe to paper ekkán diyé de, dehó to paper or mazé ki ki likké. Yáni ki añárare zalem hoór, UN e hoó de terrorist ókkolore hoó de bát der, hána der, iín ódode ókko hotá ar, ya Bormaye zeén hoór, Moge yó endilla hoór. Toi bes, meherbani gorí añára Arkanor mazé asé de, añárar zin ducmon asé, hínore añára ittar kissú no hoi, foila cúrur mazé age de asé háf mori zok goi bazi ókkol. Háf óilde ki Bormar koum. Bormar koum ibá mori zok goi, ite mori zaile goi, fisóttu de asé añára ziba bak ók, kuñir ók, ibá faní híñci de asé, añára de asé, ibare de asé, añára ibare, añárattu ziyán mone hoó éilla gorí faijjum. Ehón zodi añára duwa maincór loi zodi hoi zai, eda hottú uggúa bak, eda hottú uggúa kuñir, kuñiror loi maramari diyum, bakor loi maramari diyum, hén no fare. Tuáñra age uggúa loi maramari do. Hodún ibare sibi dóro, hodún uggúa ibare maro, hamla no goijjó ekzonor uore ittar. Toi iba hotodin nizaf ói zok goi. Nizaf ói zok goi bade añárar takot añára borai. Añárar takotore añára borai. Añárar zin de asé, revolution de asé, hátiyar loi ham gorer. Híbare de asé, añárar uggúa tonzimor torfóttu de asé, hókumot gorobo. Zeén niki ULA uggwá political party asé, ULA political party r mazé Arakan Army ham gorédde. Age Arakan Army accíl, yar bade ULA tará banaiyé de. Híte yá yó, añárar zin mujahid ókkol asé, añárar zin asé moidanor mazé asé, añára ehón lorai gorí na, añárar uore honikka zodi sorforosti no gorédde óile yó, añárattu ki gorá foribó? Hámaha añárattu uggwá sorforostir matá hátár mazé aá foribó, zibá iyé de asé, añáralla de asé, nomainda goríbo, tamam duniyar loi hotábattára hoibó, yián añár nozoror mazé beci beci bála óibo buli añí buzír. Antóile añára zodi bana lorai gorí tákiyum, añáttu mone hoódde ze héinla, añí héinla goríyum, héinla no óibo híba. Añárar zibá de asé, suwan zibá asé, suwan híbare añárattu